Oke bro, sesuai dengan apa yang sudah saya sampaikan di video saya yang lalu, yang menyebutkan bahwa power class D ini D900 ini kalau menurut telinga saya gainnya terlalu rendah, dan kemarin saya sudah sempat menyebutkan rencana akan coba menaikkan gainnya dengan memodifikasi atau merubah nilai resistor gain, dan tadi sudah saya ganti. Ngomongnya kok koyok wong resmi ini ya. Dan untuk posisi R-gainnya adalah di sini nih bro. Di sini ada resistor senilai 100 kilo. Nah, nilai resistor 100 kilo ini harus kita perbesar untuk bisa menambah gainnya atau penguatannya. Untuk skemanya seperti ini, posisinya berada di sini nih, saya tampilkan. Oke, di situ ya skema atau posisi resistor gainnya. Dan kalau di PCB yang model begini, posisinya ada di sini. Entah untuk model yang long panjang, PCB-nya yang tipis panjang, itu saya nggak tahu. Kalau nggak salah Aries Ismbulah Gelano Dewe ya. Pokoknya skemanya seperti ini. Atau untuk yang model-model lain saya nggak tahu ya. Kebetulan adanya cuma ini yang saya modif. Dan sekarang kita coba gimana hasilnya, apakah ada perubahan. Kalau kemarin kan volume harus saya putar sampai mentok ya. Ntar ya. Oke, kita coba lagi. Ya apa hasilnya, ada perubahan suara luwe banter apa pancet. Oke, ntar. Tes. Oke, apa? Oke, sudah bunyi ya. Tadi bos ya.
Ya, sepertinya ada perbedaan bro, ada perbedaan ya. Kira-kira gainnya memang nambah sekitar 25-50% ini bro. Jadi dari bawaan kit atau bawaan dari layout power ini standarnya adalah memakai resistor 100 kilo. Ini saya tambahkan satu lagi resistor 100 kilo yang saya susun secara seri sehingga didapatkan nilai resistor 200 kilo. Dan memang ada perubahan, peningkatan bukan kualitas tetapi hanya kekencangan atau level volume suaranya yang menambah makin kencang. Mestinya kalau dinaikkan lagi nilai resistornya yang lebih tinggi lagi, misal 220 kilo atau 330 kilo, itu mungkin akan lebih naik lagi gainnya. Tapi bagi saya sendiri sih kayaknya yang ini sudah sangat cukup ya. Soal dirasa kurang kenceng, nanti tinggal didorong dari aksesoris sebelum power amplifier, entah itu equalizer atau parametrik atau crossover dan sebagainya. Segitu ya bro, sudah siang, sudah mau berangkat kerja. Sekian, terima kasih sudah menonton sampai selesai dan semoga ada manfaat yang bisa diambil. Yuk, selamat beraktivitas.